Enteekaniza Sujalikeeka nikwenda kuba nimbatangira ha Kitara TV, nibagamba nti mwebale muno kuba nimutuhonderaho na hali mukali, mwebale muno igino kutengengaga kaine mugamba no leka muwatchinge enteekaniza zaitu zona, leka muzifollowinge. Kwenda kuba nimbasima ine special, nimagamba nti mwebale muno kuba nti ninyo mutufoire kine kituli. We are the biggest online platforms, no doubt. Amabara ninyogira sikyo muhendo, and of course nyizire n'enteekaniza Tujalike kunyumya nyumya muno omuntu wawe aine omulimu gwakora ara street, aine kyakwikya hengaro, and nuko tutujja kuba nturubata ha Kitara TV. Yes, of course nkwenda kuba nikwijukiza aba Kitara Media banu bakukola videography na photography amikoro yao yono, mukoro goina gwa introduction, gwa wedding, gwa gono gwokwenda bano itage ebisana ebirungi, genda hali ba Kitara Media. Basanga namba esimu 0784 92 76 35, ojja kuba baina aba Kitara Media. Nkwijukizaho omwaka guno gwenyini aba kitebe kiteraniza abanyoro abanyakuli mu nsi za Amerika, mu nsi ya Amerika bakuleteire celebrating 100 years yo Mukama Kabalega. Bijja kuba ibiri bekwezi, I think ibiri bekwezi 4 mpaka ibiri kwezi 7, okwezi okwo 7 omwaka guno gwenyini 2024. Nabo ensonga egyo abakunfondera bali mu nsi za Heroka, abali mu Amerika aho, abali Bungereza, mu London, naona hali mukali. You can join diaspora ni celebrating emyaka 10 ya Ikingura Chwa Kabalega. Ebiro okwezi ebyembagambire 4 mpaka ebiro okwezi 7 omwaka guno 2024. Tuli omuru, tuli hano mu kichoka kino ekitulimu, ekichoka kino ekitulimu kiri kya Butema. Tukunde tukwenda kubazabazamu n'abaikazi abali mu kichoka kino, tukenge ebintu mulingo byemereiremu, tukenge ebintu mulingo bikurubata in a special way. Nyikiriza mbatangireyo bahagizi ba Kitara FC, kiro kya Sabiti tukarora ntuihamu aba Vipers FC omu kikopo ekya Stanbic Uganda Cup. Kwenda kubasima in a special way abachali bange abasambi ba Kitara FC, munywani wange Kabon, penalty iwateire Kabayamudi atabu muno, munywani wange Muchulez Paul, mwebale muno kuduru, you made us proud nkabanya Kitara, that's the fact. And of course nkwenda kubatangira ine zino mulindo gukunde this very week kyakatano, leka tujuze Masindi Stadium ntusagika abana bo muka Kitara FC. We up against na no mulindo gukunde Vipers FC. Vipers tukaba buli mikopo kya Uganda Cup, and now this very time tugenda kuba tusamba ekikopo kya Star Times Premier League, hao Masindi yenyini. Nabo ensonga egyo mujje mu bwingi tusagike Kitara FC. Kwenda ku bantu bazabazamu n'abaikazi abali mu kichoka kino ekya Butema, turore emiringo emigito byemereiremu, turore ebintu mulingo biri in a special way. Ngenda kusaba just otaruga tutunga obutumwa kuruga mbano aba diaspora celebrating 100 years eyo Mukama Kabalega, niko to tugaruke naba Harris Dental Clinic abwa obulwaire bwonna bwokwetaga bwa maino bwokwetaga kujanjabwa noto tuto tugaruka otaruga nteekaniza tujalike just omweno nigagange. I'm coming back. Emyaka ati 100 Omukama Kabaleega akyali mu mitima yaitu abanyoro. Ekitebe kinyakuteeraniza abanyoro omu ihanga lya Amerika kikuleeteire kijakuzo kaihamataka ekyokukuza emyaka 100 eyaikingura Kabaleega Chwa owa kabiri, kutandika ebiro by'okwezi 5 mpaka ebiro by'okwezi 7 okwezi okwo 7 2024 ha Hilton Washington DC, emanyire nka Rockville omu Amerika. Emikoro yona ejjaka kutandika esaa 3 za nyenkyakara mpaka esaa 6 ogw'ekiro. Oba okutaahamu ojja kuba noyetaagisa edoora 15, ekyonka bw'okuba oli mu kitebe kino ekya Bunyoro Kitara, iwe ojja kuba nosasura edoora 12. Abasigazi kutandikira myaka 13 mpaka emyaka 17 bajja kusasura edoora 50, ekanda abaana kuruga myaka 12 okusirimuka hansi abo babusa. Okusobola kubungira ekibanja ekya www.bunyorokitarausa.org. Diaspora celebrating 100 years of Omukama Chwatu Kabalega, otaferwa. Omabara gawo? Singoma Joseph. Singoma Joseph, bikurubata bita? Bikurubata biti birungi. Oli live at Kitara TV. Oli murongo? Ndi murongo. Oli hati okuba ina kuba ina yo nyakato oba ina nyakato? Nkaba nyina yo kato. Yaguruka. Akaguruka. Oli mwikazi wanga? Ndi mwikazi wa Butema. Butema muno mu town? Bikurubata bita? Bikwata bityo bityo. Ande mirimo okora. Mirimo ndi musajja musubuzi nkusobole ebikyoli. Ebikyoli saa zino kireri sa sente zinga? Kila ebikyoli bwire bunera siringi 65. Egenze negenda genda haiguru. Kyonka motoka singi 700. Bikugwani bitemba, bikugwani bitemba. Bituleteera obuzibu abasuubuzi nkaitu. Iwe okutekeza nsonga ki abake ebikyoli bino bigwire bbeeyi? Rero wewe oba ogamba sente obundi obwakuluzinga value oba kiki. Sente tezikyalina value. Tizikyalina value. Kwata omutwaro okagura omuti gwe sabuni. Hati siringi 10 saa zino kikyagura ki? Tikina. Tikina. Hati singoma. Nkwenda obaze ekigambo kino ntakakugambira otumire abantu burojwaire ono alien skin oho. Ono amweta alien skin. Alien skin nojwaire. Fangon soldier. Fangon soldier. Nkwenda ogambe ekigambo kino ogamba omusiri gwa gwa muka Samsoni. Omusiri gwa Mukamusoni. Omusiri gwa Mukamusoni. Omusiri gwa Kamusoni. Kala muki abantu bonka basatu. Ntumira abasuubuzi banyakyaitu baisingoma ba Malakia. Babati nyatumese nyowe kiza kazwi nyatumiraho akusembayo. Nyatumira mukazi wange n'abaana. Mukazi wange n'abaana nabali mutema. Ono nuwe makanika. Osebirota. Ate omaze busumi kino obukora bino. Ndi myaka nga gumu n'ekichweka. Omazire myaka nga gumu n'ekichweka? Niwo wabyega toka obikwasize kurungi mali? Ego. Ego. Obikwasire kurungi? Hati obuhaya kusomeseze bino. Jemuke. Jemuke. Nkawo? Jemuke. Ati wogali nka. Talo. Taliwo. Baitu okabyegera muno mu center. Iyo tokwiba ebyuma by'abantu bakasoma abaizire kukanika. Ugambe niwe hamabara. Nze. Anze Kungu Steven. Oli Kungu Steven. Yeah. Ramuki abantu bangu kabasatu. Abantu bange. Baitunze abantu bange. Je bali banabirola. Ba ona nendo currency yoneno. Namusako baba wange. Oli wankahi bakuzara wange. Nze. Bakuzara. Luwero district. Ruwero kuno. Kanda mukiho no muzei. Oli engineer. Engineer wa Daud Vincent kuruga Butemu. Mbaijira hali. Oli carpenter. Ja tugenda mulimo gwawo. Oli carpenter. Bikurubata bita. Koronge. Embaho mukuziha nkaha. Embaho tuziha mutawuno. Niho mulisubulira. Hano nkurura nanka factory nanka bageta CWM Youth Group. Carpentry workshop Butema. Bintu kinke bimu kubaija hano. Okubaija bintu kiki? Tukora ebitabo, tukora enyigi, ebitabo birimo mu ndomo. Ekitabo hatinka kya 56 kyezinga. 56. Mtwara 85. Baitu no saa kumusalira. Ni saa kumusalira. Kandi mukaga. 55. 55. Nera no sarao. Bakasoma bakuzoka. Nyuma bababuze mbaitu biro bino. Batandike kuzoka. Hati bino maze kasumi kino kubaija wa carpenter. Nkatandika mwaka gwa 2015. 15. Gono mwaka gwa mwenda. Gwa experience oteka kubogina. Oikalira muno kimu Butema muno. Nikara muno. Ekigambo orakibaza. Ekigambo nkakira. Ekiyengambiro orabaze. Nkwendo bazogambe omusiri gwa Mukamusoni. Omusiri gwa Mukasamsoni. Omusiri gwa Mukakamsoni. Omusiri gwa Mukakamsoni. Omusiri gwa Omusiri gwa Mukakamsoni. Kamsoni nile ibara eryo kwena. Omusiri yiwa ekigambo gambe omusiri gwa Mukakamsoni. Omusiri gwa Mukasamsoni. Era mukyaho kabasatu. Nenda mukyaho mama wange. Tekerezo Grace, ndamukya tata wange Mijombi Lawrence. Akusembayo. Mukazi wange Kawa Silvia. Tumuhereze kazi na mukazi wawe. Omukazi wange Siri Rejura. Siri Rejura. Owatali Rejura iwe oba we. Carpenter ni watali Rejura. Iwe onokora mulimo ki? Bikwesoma byonka iguru. Iwe malo kubikora. Sosome ibaroga uloka ndanga muntu yawe ringa. Tugume ono niwe tugume. Atoli said. Tugume bikurubata bitu. Ebintu bikurubata abaitu. Ndi alive Akitara TV. Kuruga Hoima. Tugume fabrication workshop. Butema. Butema. Ni hantu sangibwa. Aba no kwegesa okwegesa. Kurungi muno. Ba Kurungi muno. Bano ba student bange nkabaturuki ati bakora bakuturuki emirimu. Bakora, eh? Enedisa yezinga. Enedisa 180,000 zonka. Noyekingira enju yawe kandi nenyirira. Nosera muno iwe. Kwaha byoma quality. Mbwenu quality ya mani. Niyo quality yo munako akutandikiraho. Mali. Aha, tuguma kudupa. Ate kino musima taki. Nkueleza omutwaro onchweraka akateyimbwa kano. Baita ine nkanampa. Nkaki. Nkenyondo bi. Kandi ati webojenya kuba akuteire muki kugenda kubyama kuita. Hata omazire musimi kino bikora bino. Ebintu bino mbimaziremu emyaka ngia myaka 7 nkabitandika nyine emyaka 16. Waya kwegeseza. Ebintu bino nkabyegera Kinubi mwa mzee Bantebya. Burabo mumanyira ara round about wao. Niho yegeire. Niho nyayegeire emirimo eno kyonka emirimo nyabuzalirwana naise niyo nigo yakoraga. Ati go gusangiro to mulimo. Mulimo ti ngwina mbuzibu bwona masanyu gonka. Era mba muntu aterera abantu nti kwijja kwega emirimo yengaro okusobola kufunamu kikoto otateire mu kikoto. Kandi okusobola kufunamu bwangu. Kandi noyanguhirwa kufuna sente mu bwangu nokwekaguza nibakwekaguza sente ozifunira ota. Kumba mukoki ebyoma. Kandi ebintu byaitu bino. Ubosomero batototosomere. Okusobola kubinaka kandi nogaigara nogaigahara. Kwijja kasoma aliwo olujungu. Kandi hatorwa hawa am final narubo rukulema. Ati bakugamba nkwenda kino mu rujungu. Omu rujungu do hiyo kumanya bumanya do oba window. Okumanya bumanyaho window. Kwaukaniza window na doa. Kikuba kihoyi. Ati tugume nkwendo baze kigambo kino gambe. Omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa ka Samsoni. Omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa ka Samsoni. Ono marisa bigambo bikakata ina. Ogo bigambo bya. Ebigambo ebyange biri okungamba kino bakieta bata kugambire no section. Runyoro rona tuli mu rujungu. Omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa Samsoni. Aleramuki abantu banka basatu. Kuramuki abantu inye na babutema. Abahuliriza Kabalega TV, Kitara TV. Kitara TV. Nyona mbaramukize. Kuira abantu bakugondize kumanya Kitara TV egyo eri side kihonyini. Eri mu rubuga rwa Hoima Bujumbura East. Eri mu rubuga rwa Hoima Bujumbura East. Kandi eri hananka ki hasuku star time erinka. Mikutu yona Facebook, YouTube ona. Mnyona muro. Tozeitwena. Kanda mukiona bana abakozi. Owekitinisa. Osebirota. Onu student akutina kamera. Wamose birota. Jendi. Oli kurungi. Iwo oli Uganda. Amabara gawe. Nze makumbi vama. Nze makumbi vama. Ati bino kabyega kurungi. Ero olabe nkola jembi kola mu erambi kola nga. Ati runo kora nka kandi ko kusweka hali. Kagenda wali mu lujji. Karaki abantu ibasinga kwenda gura. Ebyuma bino kala ya red. Ya red. Nimusinga kutekawo. Hati bakuzara. Wale ndowoza bojirawo. Hati bakuzara nka. Yowe. Yowe bakunzara awo mukono. Mukono. Najja ko nokukora. Najja yokola najja kuyiga. Era muki aba mukono nka basatu. Ngenda kulamusako tata wange ni mama wange. Na muganza Janati. Dadi wange. Gondo baze kigambo kino gambe omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa muka Samsoni. Wekitinisi ojambo okuchapa. Ndi mu kuchapa mpora. Bato mukazi ali. Mukazi ali. Nanka kamero gitairo omugongo. Okaswera ira. Kwata okaswera. Abayino ndupa. Abyona bibamu. Kalone girlfriend nkabwinga. Nina kama kwenda konteza kama. Kudupa. Nina kamukongo muzima. Gamba ndahira ngufera hano. Akwenda kandi imfa ati ano itaka byange tibiro kwenda bantu. No kudupa. Ko ati nkudupa. Ni wa mabara. Alinaitwa Gilbert. Ramuki yao kale girlfriend wao mubaze ibara. Kwenda nyinezara nyawandole bwire bunalo hali. Mubaze ibara. Wa ati kimanso inabayingi okubachanga. Ramuki yao bachali bao. Ndamukizo mwene waitu mutega kipita. Alitoa David. Ogo mutegi kyalinka. Ali mu butema mono. Ali mu butema mono. Alitoa David mwene waitu nawe. Then natugume wani workshop ni yenye ituloho. Boss wange. Boss wange. Timu muiba, timu mutere njawulo. Tituiba kwa. Ate twandiwe ntwiba nti twandiwe tuloya Enye enkuba kirabateera. Tesobola titukora omusanyazi tigatutera ate enkuba niyo eratutera. By the way, banza ongambire buzibu ki omusanga mu mirimo guno. Ati kandi obuzibu busaho kazi bukona katusanga murundi mbe kurumu amaiso kintu kimu. Amaiso niko mujwalira garubindi. Kyonka obuzibu obundi bwona bwati titukaterwaga amusanyazi gati gatutera. Kandi kwekyonna. Ebyo byabulikira ati kandi oraye kyonna ngu nyenkyo otagaruka oyina kusigaraho ogumye. Buzibu bwa bya mirimo. Ekigambo kibazi omusiri gwa muka Samusoni. Omusiri gwa muka Samusoni. Omusiri gwa muka Samusoni. Omusiri gwa muka Samusoni. Ramukiyaho bakyali bawe. Ndamukizoho. Baitu ramukizegeye. Ndamukizegeye. Kwenda kubagarukamu. Oiro osaba akazina kakunyumira nkakuterera. Nyumira akazina ka Alien Skin. Kazina. Guno mwaka sigenda kwefasa. Tojja kwefasa mali mukama wakara kubinga tugume. Mukisa Rashid. Mukisa Rashid. Mukisa Rashid bikurubata bita. Kena bityo mpora. Ati byakabi hano nkuba nina nkasente nkazinga balinka. Bakugenzeyo kababuza nibyo tingenda mu. Toraba yumali. Ate yibalo liwulire. Rashid. Yeah. Ngamba ne byakabi ebye mama. Ebyo timbimanyire kurungu kwetago ikireyo kababuza. Baitu buloho bukunyanyirira. Busa kubayo ikireyo. Asaide yawe kyokka yange timbulola. Tokubulola. Mwesa na nyompa kansa butanori. Kizibu muno kisoka wikeyo jawetegereza bulungi. Bulumu Rashid banzo baze kigambo kino gambe omusiri gwa muka Samson. Omusiri gwa muka Samson. Omusiri gwa muka Samson. Omusiri gwa muka Samson. Namukyawo bakyali bawo basatu. Kyali bange nyina bayingi olwabasatu tubasabire batayite wakungambire nka kinaana. Namukya girlfriend. Mukisa ex wange bamweta Jackie. Tenyina girlfriend. Oramukize ex? Okwenda kumugarukira. Bwakuba ino obwire. Uwaba tuyakulekero ex. Tinkumanya. Ninye yamulekera akasente kabuzire. Kyonka atikakyoyire. Atikagarukire. Webale. Okusana muteka teka. Buze bwakuba alina obwire bwange. Atumutozi. Musere. Ati mukutunura ali mukamera mugambe Jackie akasente biro bino nkakora akora. Garuka tukikwasa. Kwa. Mugambe Jackie bamuzara nkaogo Jackie. Nansana. Wa Kampala. Baita abaganda amagezi gaingi munabo. Aba Kampala. Ba. Kale Rashidi. Wali kuduka. Hali. Kani bateka amaizi gaingi. Abo batyo. Ali nkako butunda. Walingo obudo kwali ku loading. Iwa mabara gawe. Bampita masege mai. Ono muhereza hanyweyo katito. Batonywe katito. Oba rozere abayataka kuimire nyonyi akakusabira. Amabara gawe. Otamumalira makatunda. Musinguzi Cleophas. Musinguzi Cleophas. Iwo koraki. Nkanika. Nywaho engute ndi nkamugarulire akantuke. Okanika. Muchwero na akagati. Naye obaire oli kubi musinguzi. Kwanyo nyikara mpora nti mpora magezi. Obaire babaye nibalya nokomba orwino. What? Mumusondere naiwe musondere musinguzi ono ali akantu. Musinguzi. Kwenda baze kigambo gambe. Ni wabaire matugumali. Ni wabaire ono. Kwenda baze kigambo kino gambe. Omusiri gwa muka Samson. Omusiri gwa kam Samson. Omusiri gwa muka Samson. Omusiri gwa kam Samson. Omusiri gwa kam Samson. Wanji? Omusiri gwa kam Samson. Omusiri gwa kam Samson. Omusiri gwa muka Samson. Omusiri gwa kam Samson. Omusiri gwa kam Samson. Ekigambo kibaza mpora. Omusiri gwa kam Samson. Ramukiyawo bantu bawo. Nkuramukiyawo faza akuli ngugo. Ata faza. Akuli ono akagati kyovumulora. Wamaiwe obokusembera akusemba. Kuramukiyawo ndi mutawuni. Akwaira akatunda. Mutawuni. Musinguzi leta muhereza akatunda. Niwaho nayo. Musinguza afuniremo. Kwata akagati akagati kawo otakamara amabara gawo. Muganye ninywamu. Baitu emigaati oteireyo nyingi mu kanwa. Banza ogimire nibwo obaze. Ati ngambira amabara gawe. Okanika? Ene piki bino pikipiki. Ebintu ko bikenga kurungi bino Okabyegira nka. Na garage hano henyini. Hano henyini hano. Ati mukamwe garage ono bamwita bati. Rukundo walaikalira hayo. Rukundo. Rukundo. Rukundo kantamuro. Kanika. Rukundo plani. Niwogo Rukundo. Aniwe yakwegeseze. Atokegera kumara busomeki. Tingegere kurungi. Tingegere kurungi. Ate kigambo rakibaza omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa Samsoni. Omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa Samsoni. Omusiri gwa muka Samsoni. Baza na amani omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa Samsoni. Muka Samsoni. Muka Samsoni. Ndamukiya abantu bawe naye. Ndamukizago musinguzi nyamukiyaho faza. Akatundo kamazire muyi. Kamazire muyi. Na nyamba nyenda nywe eriho lindi kubi. Akusembayo. Nasembayo Rukundo. Kandi akaisiki kawo. Tinyina. Okudupa. Mpakoti wakubuka ina. Mukusubura. Aranga mbire ekiro yezinga sazi nekyala rukaga zinga. 65. 65. Ati nyona muli basuubuzi bamuno kuli. Muli basuubuzi hano kukati. Musubura habalimi. Hati muli live Akitara TV. Abalimi timubaiba. Tetubaiba tubapima. Areki bagamba mizani ege mwine bimuteekamu. Mugenda kwesanga oguzire nankamanya zingazo na ziri za busa. Emizani erimu na stamp ekebeyine. Niyere. Hatona amabara gawe. Amabara gange nyoka gurusi Jofure. Ati oli wa muno muno Butema. Ndi wa Butema muno. Nibyo okusubura nuko omulimu gwawe. Niko omulimu gwa kusubura n'okulima produce. Ndamukiya abantu bawe bakora mutima nka basatu. Abali mutima nka basatu. Ndamukiya abakyala bange babiri. Ndamukiya ababulaza bange Jack. Then abanywani bange bona. Abakazi abangondize ebirungi n'abakanganiza engonzi. Bona mbayinganiza engonzi. Ego. Baita ekintu ekukakizibu muno. Nyabange bona. Abateka bakateka nabaza kimu. Banzo. Na ukora tukora kurungi. Banzo ngambire kigambo kino kibazo nga obuambe omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa muka Samsoni. Okuja kumbalisa ebintu asobole. Okuja kumbalisa ebintu asobole kwa. Banzo. Wama mukurusi. Ekigambo kiri omusiri gwa muka Samsoni. Ekigambo ekyo kiri kikoto muno. Ekigambo ky'Orunyoro. Ekigambo ekyo kiri kikoto muno. Omusiri gwa muka Samsoni. Akantu ako kakyarugiremu mu bwongo bwange. Kakyarugiremu. Aramukiona ye banywani bawe. Amabara niwo? Amabara gange ninyobi abakama Fred. Amoti. Omubito. Oli mubito. Abana b'engoma. Ni babo nyini. Ababito bagenzi babo. Kubanza kuramukia mukyara wange. Atuoki. Abana bange. Inganjani zange. Akusembayo. Kusembayo kuramukia. Enganjani zange zinzikora nazo hano. Zinu. Murokole. Mwine ekitebe kibateraniza nka abasuubuzi muno Butema. Ego. Ndaketa bateka. Eiti abasuubuzi hano ba produce Butema. Ninyo chairman wake. Niwe chairman wake. Ne sente mukaziha yeze emyoka. Zemyoka kwa ite tutazihe. Bakimutasabira abantu kabakaziha. Wewe sente ezo zemyoga. Itu abarokole tutukira kuikiriza amabanja. Hey. Ensimuragi karamuta buli omwe aikara mu mubanja kumubanja. Kwa kandi atiri kwa tuhondere bya Ronald Mayinja nti tutambulira amabanja. Kwa. Ati usazi n'ubusafu kubanja. Busaho. Ukikorora. Ento itezi twine ezo zikutumara. Ekigambo bano balemere kibaza baitu bakimbako Jack Yatura. Omusiri. Kya kandi atekira abazibu omurokole nyowe kwa ebyo byanyu omurokole tindabibase. Kwa ebyo tindabisobole n'musajja murokole. Baitu atege edini yawe. Nzibuzibu kandamukiyo madamu ono. Madamu wegulireyo obunanko obujiiko. Amabara gawe. Amabara niyo Natukunda Jackie. Natukunda Jackie, naye oli musuubuzi? Ndi musuubuzi. Okusuubula? Ebihimba, omuceeri. Baitu abakazi bomuproduce temukira kuswerwa omusajja ali? Tukola nawe. Kyekyo kirungi. Ate esente we bwazibalansinga kubi? Tasobola, nanyo omanyire kubalansinga. Omusajja niwe yakuteere mu bizinesi? Olamukiryawo abantu bawo naye kabasatu. Ntumira omwami wange Tusubira Patrick, n'abakozi batayi bange hano. Kandi abaana? N'abaana bange bona. Bala isomero mwinamuka mwinaye nkabainga? Aisomero tulinayo abaana basatu. Ati bona amu bali nkabainga? Nibo basatu. Kandi muzaala mpora mpora bojeki? Tulina. Saa zino nyonyi nayo nka 14. Yorano basobola. Ekigambo rakisobola kibaza? Ekiri. Omusiri gwa muka Samusoni. Omusiri gwa omusiri gwa omusiri gwa muka Samusoni. Omusiri gwa Samusoni. Omusiri gwa muka Samusoni. Omusiri gwa muka Samusoni. Kalosi be kurungi. Wena kazina kakunyumira nkakutere? Akazina. Tindi muntu webizina. Obuzina tobunyumirwa kurungi. Murokole. Kazina kake dini nkakutere. Nyowe. Ha. Omukisa gwa Mukama tugwina buyini. Judith Babirye. Kalosi be kurungi. Yebale. Kano hako okuchapira business. Mpora mpora. Hati ano mazire busumiki nokorera business. Myaka nyingi. Oli ho hano butema. Sente zikuzoka. Za zibuzire. Zibuzire. Hati babata bakira kujja nkogura hano bagura biki? Abantu nyana. Bagura soda. Bwokunywa. Akafriji ko karumu. Akafriji karumu. Niyo bikira kurubata bwire bona. Family yeri nka omukazi n'abaana. Omukazi n'abaana baliyoko. Hano turabo. Turaho. Ugambira amabani wo. Ambara gange nyo kyakwa Yese. Kyakuha Isa. Kyakwa Yese. Yese. Oli Yese. Ati nkwendo baze kigambo kino gambo omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa Samsoni. Omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa Samsoni. Ninamukia mama wange Valeria Kantura. Ninyongera kuramukyaho n'abanyanyanyowe. Akusembaye. Ninkiwa nindamukia na mwene waitu. Kando mukyara. Hamuna mukyara bairanyere. Baira mwebera akuchumbira akasarale. Wama mutabani mpaka chapati ndiyo. Onu mwana wo. Wawe. Kando onu. Abakinjagi. Musibire muta. Abakinjagi tubatinaho ebiso byanyu ebi. Usibire oti. Kurungu. Bagamba baitu nente muiba nente z'abandi. Hati baitu kanu nkuru akali kabuzi. Eno mbuzi ente wairewo. Hati iyo inye iwe iyo tundano gihanka. Tujigula mu kyalo. Masano ente bagira inyama bagirya muno. Muno kandi tuita nsajwa zonka. Ate nubiche maziro busumiki. Myaka nge 3. Niyo yonke eri mu barone zinde ziri. Mulimu ezirimu baitu eno niyo ebucha y'omulembe. Niyo eri ha main kandi ziba ziraireho enyama. Ro mutunde enyama ziraireho. Itu tetulaza nyama. Man. Ramukiya abakasitoma babo manyira bakugura enyama na namukize abakasitoma bona bebutema bawagesa. Nawagesa barugayi. Bekikonda. Bebale kutuwagira. Bonna. Iye kiro yatinke yembuzi yesente zinga. Ya gumu kitondo. Kande ye. Gumu 3. Embuzi kusingaho ibiri. Ati nkwendo baze kigambo kino gambo omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa Samsoni. Omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa Samsoni. Omusiri gwa muka Samsoni. Ekyo kinemere. Omukitenesi ojwaire nanka enu Chelsea. Enu timu kienu. Nkurura. Amabara gawo. Amabara gangu. Kakoza Moses. Kakoza Moses. Na iwo kukora hana bucha. Nyo emberano. Hano. Karamu wotura butura. Njikaramu butura muno. Baze kijambo gambe omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa muka Kyo ekinyimere. Omusiri gwa muka Samsoni. Omusiri gwa muka Samsoni. Ramuki abantu bonka basatu. Namukiza amajifuti ku mobile money. Namukiza mukulu Siraji nti bakutuweereza ennyama. Niwo ono sira. Nyowe kabuza aho ni muganda wange mukuru Bakari. Baitu Siraji kotanyesera ID. Ukagiria wenka Siraji. Kwa anagiria n'abantu bonna bebute. Muno omuzikiti gulinka bute. Omuzikiti gulinka ifao. Kale kambareke mukole. Kale. Olisted amabara gawo. Nyo bamba nita Morris the man. Moses o? Morris the man. Morris the man. Yeah. Morris the man. Okay, tekoria the man. Morris Moses, is the man. Morris Moses. Yeah. Bakakutima golujungu lwonka mabara. Nigago na nyonka gasanga. Awo kudupa. Habwaki. Okudupa. Tinkudupa mwena. Ebikurubata bitabutema. Tema tubere talina buzibu bwona kiraawo. Sente zikuzoka. Tugezagezaawo. Ati muntu kumuiha hano butema kumufuka kumutwala mu town hoima zente sente zingana. Kisige kirengere tuba tukenganga ino. Ati baiti omutandikira muzinga. Kasanju na kanana. Kana museera rwanga wange Morris. Mbera niyo tukurubatiramu. Amafuta baitu gabaka gasara. Gakyorazinga. Gali muitano banezinga n'ekimunezinga. Atate litemu niye kuntwara nengara nikimaisaka balance ko nkusigazaho. Male eritoge kuwa. Kuwa. Tesa kusigara. Morris nkwendo baze kigambo kino gambe. Morris nkwendo baze kigambo kino gambe. Omusiri gwa mukasa, omusiri gwa mukasa Musoni. Omusiri gwa mukasa Musoni. Omusiri gwa mukasa Musoni. Omusiri gwa mukasa Musoni. Owe eyo bakweta bati. Bakweta. Bali na kizahabati. Oh. Kizahabati. Kizahabati. Bikurubata biti. Kale embeera kwegamba sente ziri mulimu. Sente zirimu. Baitu sente mukuzimalira hali mbakazi. Sente tuzimalira mbakazi kwa tukakwenuka gantu tugenda kula bar. Nigo mugaso gwazo. Nigo mugaso gwe sente. Baitu baitu wamaka muno butema bali mu sente nkazinga. Abakazi. Abakazi bingere sente abantu bakuchule sente. Omukazi noko ine 1500 ku mudemba. Mali. Ego. Ati kandi ngerumu zibanka noziwera mu. Erumu soti ye 1500 deni woko wanoenda kurara mu 6 mutwaro. Eiro muno tugira mumbe guest house emu esera mitwaro ebiri kichweka ebiri. Banatinye murara nkamuzimulizi. Turara mulizi nezo mutwaro. Ati nkabanu wanti bahinguraza akasanje. Baita ati bokuba noenda kurara nawo akusaba nkazinga. Ati woko noenda kurara nawe akusaba nkomugumu kichweka. Gumu kichweka. Notembangero kwenda. Norara nowegonza. Norara nowegonza nkoko kwenda. Baitu batagainti mubamirira nobo arono. Alima bakubamirira go juma 10. Baliyo. Batereza amaka. Bali abantu abo. Ati kandi iwe. Kwa nyoma nyire nyongere nyajunirwe. Mukama akampa amani. Akampa amani gali mazima. Era nanyonye gonza mukete. Ati mutwaro gwa unkagumu kichweko okumuhaire. Mu kiro kiona. Ninakwambye sente zonziyeyo. Mirundi nkenga. Nina kusoka rwebage round ya rwebage nina kusoka ntere buna. Niko na mukyosanka mukaga midnight nabo mu nyongero nka bubiri. Kusano kumwimukira. Ne. Deni ati nyenkyakara kumuraga. Mwongeri nka bundi busatu bojo nkwanta ina alimuhikiza. Amani kuina maingi no. Amani mba nago. Baitu banzu baze kijambo kino gambe. Omusiri gwa mukasa Musoni. Omusiri gwa mukasa Musoni. Omusiri gwa mukasa Musoni. Manya nyoruno runtalibanzamu. Ramuki yawo bachali bawo. Bachali bange mbaramukize. Nyo na bali live bambi Akitara TV. Akitara TV. Mbatumire bambi mwebale kubaho kandi mwikali mu wochinga. Baitu arabagamba ba boda mukwana bakabandi. Kwa abantu abo aba boda mbo muba mubahekire mugenda muteka yo mukono no mbatigita. Kisigikira omukazi bya mukwana na aba kwehaire. Yego. Baitu baba kabandi barahe ebiso bajja kutema. Da tukagana abantu ebyo bikagamize gyo neho ahubwo manyire bakaleta nenkura na stage kwegamba arono bwe kulembeze kusanga aro chairman wa stage anu taroho baitu kandi abaho ndabuka tukamukoma. Kale kanda mukiwana iwe kinisi wama baragaho ojwaire obusandaka bunu bwe myaka yeira amabaragaho Banyita Siraje nyenti ariho nkugenda Siraje banzura mukiyeho nk'ibyo bya ebyaki byo baze nabari babode Siraje kairukire. Ati epikipiki wamepi enu niyo empyaka nubo yakagiha mu tugende yakaikwire yakaikwire epiki hizi mukuziaga mutugende mukuziaga nka musente sente mukwata cash nimugura ababutema kamwina sente muno okagihindura na mahembe azi swaga iba amabara gawe amabara gange banyita kyaligonza musinguzi bityo bityo sente zikuzoka za bangambira aro timu enywa mwenge hano timu atimu ziro ezokunywa mwenge ziri nka kanta ziro ati we inakenge bakolekiyo bakusobola competing leta abana bakolekeza obusi banzo baze kigambo ogambe omusiri guno gwa omusiri gwa muka Samson omusiri gwa muka Samson omusiri gwa muka Samson omusiri gwa Samson omusiri gwa muka Samson omusiri gwa muka Samson ramukyo abantu banka basatu nyina mugizo bachali bange benyikala nabo bonka stage hano kanda mukiye nono ekitinisi mpobuga rubindi na nyonjo gema jwaramu tokurani busako nyumi okunyumye jwaramu just njogemu nimbaza nayo amabara gawe tibunyumire wamayi tinyumire kambanze nyerwe na simu yange banzo ngamba amabara gawe ahereza Gilbert kurubata biti pora mpora baita hati bunu ndabo kugarukira kaninyuma muno bojo ruhanga wange mukupangisize mbo weteze makaisano bungazi aha bikurubata biti pora mpora ori mwikazi wa muno obo ijambo ori mwikazi wa muno obo ijambo ndi mwikazi wa muno mukazi ukamuswera muno omukazi tine mukazi ulinzire kikuswera ulinzire kikuswera obere bukyali bugenzere wa kyatozi kale mukutino obujunanizibwa ababoda babutema tukyatoza sente okakufuna sente omukazi akwereta bwereta ezauti ziwera hali hali wa ati zigendayo bazwe ekigambo gamba omusiri gwa muka Samson omusiri gwa muka Musa omusiri gwa muka Samson omusiri gwa muka Samson ndamukia abantu kabasatu ndamukizo mande bidona ngugwaho na Morisi Chunda abakimweta Chunda Chunda amani katagaina no mwana mutono wesomero abo gamba iruke ogo muboinegeira akutina na kamera akusemba ndamukizo no mozo Mozeki Moses Seredi Moses Seredi Seredi hata onu Seredi wama Seredi ibagamba bati osebirona koronge wama ijja kuno wono kumutera kumukwata mugongo yo mukwate kuno mufesi wama Seredi banyeta Moses ati Moses munkwenda ungambire amabara kije mwarukira abo bona ono bakamukamuruka ibaraki ono eriono linyebere mukataita ogumeya niwe meya yego niwe meya niwe mujarukia hano original ogo hati hano ohasingayo kuvumbera kuvumbera kuno kukira kuba kuwo mukuru wogo avumbera muno muno niwanyirukire nokunyiruka ogo avumbera mahano hata abakaba oli bagenda bamweta machunda Chunda. Ati abakiba kutumire serere. Wewe nayeta maina hali byarugire. Bati sente mukora. Sente zaze buzire. Mwine kitebe kya ali mwahulira sente. Kikabakiro baitukira na hali kya kagire mwagata TV. Ekutamu TV. Ndamuki abantu banka basatu. Ndamukizo meya wange. Na MP na halatali MP na waro hakusemba ninayo na kansala ekigambo omusiri gwa muka Samson omusiri gwa Samson omusiri gwa muka Samson omusiri gwa Samson omusiri gwa Samson omusiri gwa muka Samson omusiri gwa Samson omusiri gwa muka Samson No MP. Amani. Alinko. MP taro. Agenzere. Kale kandamuki ono wekitinisi. Ono niwe akubasingayo obukuru. Amabara gawe. Kawaluka. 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 Uli mwikazi waka. Wabutema kikerege. Munu mutema henyini. Ati omulimo guno gumazire mbusumike gwo bwa boda. Bwa boda. Ngena miaka 10. Miaka 10. Biki byofuniremu omulimo guno? Ngene mfuniremu kuyamu fizi za abaana. Fizi. Noherera. Wina nkaba ingabana. Bana mbaine. Bana nyinabo. Agamba omusajja tibamubalira baana. Ekigambo rakibaza muze. Kyaki. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Omusiri gwa Kamusa Musoni. Ramukiyo basatu. Namukiza abaana bange. Yanamukiana mwana wa Edison. Akusembaye. Yanamukiaho na madamu wange. Madamu wao. Oyo kitinisi bangambire ni oli mutabani wabategeka. Mali. Oba bandupira. Baati wakudupira. Banzo kingule otulola amaiso. Banzo kingula amaiso. Banzo kingula amaiso. Mbanze nkinguro. Batu nkingula nyamaiso gano gahura kuyo. Garwaire. Rwaire obonyu just onyuiremu gared muno. Kwa just ngagamanyize gagozi nokuruga kara. Kanzirebere mukangarebere kuno munda trot. Amabara gawe. Mabane irakamba Wamani Vincent. Wamani Vincent. Wamani Vincent. Bikurwata bitamu no butema. Bikurwata bityo buli muntu agumyaga kiteyana mu mbeera yayo. Mulingo mulingo. Stage mwine mwenu yonka. Stage arone yakabira awo. Yakuli maiso. Ekigambo orakisobora. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Omusiri gwa Kamusamusoni. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Omusiri gwa Mukamusamusoni. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Omanyo kale tindamunyole ebimwe bine bimutimbisobola. Kalera muki abakyali bawo. Abakyali bange ndamukizoho. Kizara rwananka rwakazoba. Naramukyawo. N'omunywani wange Irumba Kilofas. Akusembaye. Akusemenya ramukyawo munywani wange Morisi. Baitu Kitale FC kuno mugihagira. Ekisayi kijagaruka amabara gawe. Amabara gawe ni John Bosco. John Bosco. John Bosco. Orwo ojwaire ohono bamweta wati? Ono yenyi. Ono Bobi Wine. Bobi Wine. Kyaguranye. Omwenda muno. Nnyo. Abako omwenda Bobi Wine. Bwe budde emyaka zino guzina okwagala naawe. Mugurusi. Niwe kuchapa hano. Niwe mukamuwani business. Kwa. Iyo hano okora mulimo. Akola gwa kusika chapati. Enanke kata nemo gyamu ngano chapati na chapati singa. Ekato nemu. Nkuje yamwe chapati nkaga. Nkaga. Niye mtwaro mukaga. Namukia abantu bawo kabisa. Nkulamu chao mama wange na mjere Suzani na baba wange. Akusembayo. Na banywanyi bange bona. Yamukibaze kigambo gambe omusiri gwa Mukasa Musoni. Omusiri gwa Kamusamusoni. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Omusiri gwa Kamusamusoni. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Awo biba binnemye okuba nze ndi muganda. Baitu norunyoro kuruhura kurungi. Ebihimba timukabyongeremu amaizi. Nkururunda kuongeramu amaizi. Osibirota. Gyebale. Okwongera amaizi mbihimba. Musibire muta. Enu sarundi bageta bata. Pacific. Ibara kalitaro. Iliro right. Kandamuke okasoma kasimo sibirota. Oli live at Tera TV. Amabara gawe. Aisibe Bridget. Aisibe Bridget. Hano niho salira isoke. Kanu baketa kajanati. Okakenga kurungi. Kakenga mzee. Onu wakusara kurungi. Omazire busunu kino muno salira hano. Kwezi kumu. Kwezi kumu. Mwezi gumu. Baitu mtakate sise bei mkurura baire na jakute. Ati sente akusalira nkazinganzi kusasulira. 3,000. 3,000 njazi kusasulira tini. Baitu nakumpe namba y'esimu. Ngonzi kusasulira. Kwa mukora. Tiina. Ayitwe na tutabaza tutakandi bojina nkayi. Banzo baze kigambo kino gambe omusiri gwa Mukasa Musoni. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Orakiso kisobola? Kibazo. Omusiri gwa Samson. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Omusiri gwa Kamu. Customer. Wamo iwe mazire busumi kino osala isoke. Ah, maze emyaka nka 10 yonka. Nosalira hano butemo oba nano izire kaja. Hano wonyini. Hano omaze emyaka 10. Mali. Nkoja tuli bana batatu kuliire. Banzo sime bakasitoma babakuhagiire emyaka. Bona. Ngire tukaikaire emyaka eyona mbasimire bambi. Pacific Saloon. Yeah man. Yeah. Pati Pacific Saloon. Omusiri gwa Mukasa Musoni kibazi. Omusiri gwa ka Omusiri gwa Mukasa Musoni. Omusiri gwa ka. Omusiri gwa? Omusiri gwa Mukasa Musoni. Omusiri gwa ka Samsoni. Omusiri gwa Mukasa. Wama mugulusi. Ekigambo kibazi. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Olesero mwana kumusala isoko. Ono kakyali muto. Ono no mwana mukusa musaro no mwana. Aikire. Mbaimanyira kyali muto kamura musiso obwongo. Mame osibiro. Ate ono first born. Ah, nyina batano. Nyina batano. Mbo batano. Abakazi babati bakwenda kuzara ate bokungambo inayi batano. Okungara mu amano okuza enkabenga. Nyo. Omukwa yongerayo babike nkaddaze niemu. Nibo musajja akwe. Nyokuhambya dazeni ibiri hati. Musajja akwenda mukaga. Ati baraba ni wanaenda mukaga. Ate murakia mukaga murugeho na nyonje nkuzale mukaga ikye dazeni. Na nyonko bamazire. Bakuba bakuba kyali yo kyali mwana mutoka ndo kyanyirira. Nkaikwire myaka. Kandi ni musajja ina sente zange. Otandulano kanjoga. Kwa bakumara. Bakumara. Batu ni nsano kuhambura. Kwa. Amabara gawo. No. Karungi Betty. Karungi Betty oli mukazi wa munumu? Wa muno Butema. Butema. Ate Butema kola mulimu. Bazira kyalani. Bazira. Bazira ngoyo. Ekyo ekigambo rakusobora. Ekira. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Ramukia abantu bawo kabasatu. Kuramukia musajja wange Irumba William na abaana bange na mami wange Nyamaizi Regina. Ate abakota ramukiaho na mukabaro. Abakaiba nyobo na mbaramukisi. Baliyo. Timanyire mpaka baliyo. Ati gaba nkwendo batunula kamera halo basindikiro bakwendo bagambe no barani balya sente zabaro batazimaraho balekeo ne sente zabana. Baliye. Baliye zange ziriyo. Ezao ziro. Kabaralye sente zabana. Baliye. Baliye zange ziriyo. Kwendo batwekera akazina kano bagambe mujja osimu yekera. Basindikira akazina ka mujja osimu yekera. Batu kabara kuroga bakakuya mu bufumu. Okozere amabara gawo. Amabara Twesije Edward. Twesije Edward. Unokora mulimo kibutemo. Neyiya. Okweyiya. Emirimu nkakiyo kwata. Okulima gunkasangire. Nokulima okulima. Hatira muki abantu banka basatu. Ramuki abantu banka basatu. Nalamusaho director Wisdom Kagadi. Oli wa Kagadi? Kagadi kichweka. Ekuma. Oli Kagadi Ekuma hano. Director. Na mazakaya na Sewante Francis Amoti. Sewante Francis ama nawe Ikuma. Kwendo baze kigambo kino gambe. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Omusiri gwa Mukasa Musoni. Karosi be kurungi. Nyirira birungi oliva. Mabala kusiba. Okuruga kusino kusiba akasoke. Kwaha. Bunu bwina kuba kuno mu maiso. Kambu kuterekereza. Kwa bazogambire kiki kimoro. Oli live Akitara TV. Kitara. Ero. Omusajja arata. Timugere. Birungi oliva. Amyaka yao toina musajja. Tenkahikire. Pe namba yao kale nyo mutandike nkungu. Tikikwetagisa. Tikikwetagisa. Aba kitakwetagisa. Ndi musajja naina future Oliver. Future tebagirolera amaiso. Antoja nagirora omundu erimu. Kwa. Kandi nyina nemigisa. Bagipimiranka. Nyobwe nkuswera Oliver okurora. Family yanyu yona nehindukira. Boda niko bajani badupa. Nyoti nkudupa nkubaza amazima. Nangwa. Iwe gamba hey tutandika orole emigisa mulinge kudomo karahu. Nenema zabikira Maria zone. Nangwa. Abo kubandu batanazo. Nangwa muramu wake gumuro. Muramu wake gumuro. Okukwana. Nangwa. Hatukozere tuta. Kambagonza obusinguzi musere handi. Abantu banka basatu. Abakula mutima. Tata na mama. Simon Mugisa na General Mugisa Bulindi. Baitu toine wadde naka boyfriend. Tikikwetagisa. Uraba oferirwe iwe oliva iwe. Nangwa. Kalebaza ekigambo kino ogamba omusiri gwa Mukasa Musoni. Tokisobola. Nkuterere kazina ki? Sigara hamuramu. Kakunyumire. Osibe kurungi. Mugurusi. Ninkwanjura aba Harris Dental Clinic hawe ebizibu byona eby'amaino okugonza kwiha amaino gakakyamu okwenda gaterekereza gakafoka gakingi okwenda gafoke ga white ebyo byonna ebizibu Harris Dental Clinic nibabikoraho amaino gawo gakajunda gainamu ekihuru okugonza gasemintinga ijomba Harris Dental Clinic baina na amaino ga artificial oina madanga okwenda ya amaino gahyaka gara artificial ijomba Harris Dental Clinic bakuma ekizibu kyawe naiwe kugonza kwekaguza ansonga zone zikwatagana hamaino nitukutangira aba Harris Dental Clinic nibasangwa omurubuga rwa Hoima enyuma ya Nsama Hotel ha street eya Market Bypass kumanya bikira hao baikira namba yesimu 0778 28 41 09 orundi 070 5 2 430. Harris Dental Clinic, your smile is our pride. Okujjako kusinza koleki okujjako kutenda. Mwebale muna baikale ni mutondea kuruga tutantigirege ntekaniza tujalika Kitara TV anakwenda kuba ningiherekera kaire kanu kenyini anda tubaire butema ntunyumya muna abaikazi abali mu kichweka kino tukenge ebintu mulingo byemereire tukenge ebintu mulingo biri ninyojira sho muhendo andete kanze baire tujalike. And nkwenda kubasaba if this is your first time kuba notuwatchinga otakala ikingaga page yaitu na Facebook otaka subscribinga ga channel yaitu ya YouTube ikengenda kusaba you need to subscribe and na kulikinga page yaitu ya Kitara TV so that tusobole kuba nturubatira hamu mu mulingo ogwo and of course na personal handles zange nka Julius Chomwendo okusa kuntoza ho wa Facebook okusa kuntoza TikTok okusa kuntoza ho na YouTube hona tuliyo Twitter Instagram no followinga in a special way Julius Chomwendo. Tuwale Kitara Media nibo bakukolera videography na photography mikoro yao yona nobo kwano itaga personal photoshoots zawe za birthday zebisana ebirungi byonna byokwetaaga hikira aba Kitara Media basobole kuba nibakolera services ezikusinga yeze ebisani na videography. Bayikira namba esimu 0784 92 76 35 ojja kuba obaina. And of course ankwijukiza ona ba Harris Dental Clinic. Ba Harris Dental Clinic bano bakukolera bakujanjaba oburwaire bono boina obwa maino bokwetaaga maino gawo gabanegera kurungi amaino gawo galimu ebihuru okwenda bagasemitinge amaino gawo kwenda gakayuko kwenda yagala artificial hikira ba Harris Dental Clinic basobole kuba ni bakukoraho ebizibu byabo byonna ebikwatagana amaino. Kankwe namba yesimu ya ba Harris Dental Clinic osobole kuba no batereraho basanga namba yesimu 0778 24 rather 28 409. Kanjigaruke me namba isimu ya ba Harris Dental Clinic eri 0778 28 409 ojja kuba obaina nibakoraho ebizibu byabo byona ebikwatagana hamaino. Leka tuitaitane mu nteekaniza zindi Kitara TV and of course nkwenda kubaijukizaho nkwongera kubeeta ekyo kiryo kya katano Kitara FC ejja kuba nesamba Vipers FC Masindi ya Mukisahe. Leka tugende tubasagike mu kikopo ekyo kya Star Times Uganda Premier League. Leka tugende tusagike abaana abamuka and of course kya sabiti tukasobola kuba tubasinga omu kikopo kya Stanbic Uganda Cup twabayihamu ba champions ba defending champions ab'ekikopo ekyo ite twayesoga alulengo rwa semi-finals. So nabwe ensonga egyo mukalitango nikakamoka Uganda Premier League. Leka tugende tubasagike kya katano nibagaruka mu kusamba aba Vipers FC. Leka nberekeze tuitaitane mu nteekaniza zindi Julius Mweno gagange until we meet again. Mubai. Mukabisomera nkaha Kitara TV kamukakuguka ogoya bibegeseize mungambire mumanye akiri mutwalira kasimu Kitara abo kubatendeka obukugu bw'emizano obukugu bw'oburango amabara gange niyo Princess Sandra Elias mwebale gonza muno Kitara TV mugiyerindireho. Keep watching Kitara TV. God bless you. Amakuru g'obufumbo niwe gwe kimanyisa, ekigambo obufumbo niwe gwe kimanyisa. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.